Isaías 29, Ai di e stat di David! Ai di Ariel, Ariel, e stat kaminda David a kampa! Añadí un aña na otro, wara boso fiestanan segun nan kurso. Tòg lo mi trese angustia pa Ariel, i e lo ta un stat di lamentashon i yoramentu. E lo ta manera un Ariel pa mi. Lo mi kampa tur rònt kontri bo, i lo mi lanta baluarte kontri bo, i lo mi lanta torennan di bataya kontri bo. E ora ei lo bo wòrdu rebahá for di suela lo bo papia, i bo palabranan lo sali for di den stòf. Bo bos lo sali for di tera manera bos di fantasma, i bo palabra lo sali ketu ketu asina for di den stòf. Ma e multitut di bo enemigunan lo bira manera e stòf fini, i e multitut di hende kruel manera bagas ku ta bula bai. I esaki lo sosodé den un instante, diripiente. Dor di e Señor di ehérsitonan lo bo wòrdu kastigá ku strena, tremblor i zonido duru, ku warwarú, tempestat i flam di kandela ku ta destruí. I e multitut di tur e nashonnan ku ta bringa kontra Ariel, sí, tur ku ta binta kontra dje i kontra su lugá fortifiká i ku ta pone den pèrtá lo ta manera un soño, un vishon den anochi. I lo ta manera ora ku un hende ku hamber ta soña ku e ta kome, ma ora ku e spièrta su stoma ta bashí. Òf, manera ora ku un hende ku set ta soña ku e ta bebe, ma ora ku e spièrta, atel a keda morchá i su set no a kita. Asina e multitut di tur e nashonnan lo ta ku ta bringa kontra Seru Sion. Spera i keda spera. Hasi boso mes siegu i keda siegu. Nan ta bira burachi, ma no di biña, nan ta tambaleá, ma no di bibida sterki. Pasobra Señor a basha un spiritu di soño profundo riba boso, El a sera boso wowonan, e profetanan, i El a tapa boso kabesnan, e miradónan. I henter e vishon lo ta pa boso manera e palabranan di un buki seyá. Ora nan entregá esaki na esun ku sa lesa, bisando, Pa fabor, lesa esaki, e lo kontestá, Mi no por, pasobra e ta seyá. Òf ora nan duna e buki na esun ku no sa lesa, bisando, Pa fabor, lesa esaki, e lo bisa, Mi no sa lesa. I Señor a bisa, Pasobra e hendenan aki ta aserká mi ku nan boka i ta onrá mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi, i nan temor pa mi ta konsistí di mandamentu di hende ku nan ta siña for di kabes, p'esei, mira, un bia mas lo mi hasi kosnan maravioso meimei di e pueblo aki, kosnan maravioso i milagroso, i e sabiduria di nan hòmbernan sabí lo peresé, i e komprondementu di nan hòmbernan prudente lo ta skondí. Ai di esnan ku ta skonde nan plan bon skondí pa Señor i ku ta hasi nan obranan den un lugá skur i nan ta bisa, Ken ta mira nos? òf, Ken konosé nos? Boso ta bira kos robes pa drechi. E alfarero mester wòrdu konsiderá ku igual ku e klei, ku loke a wòrdu trahá lo a bisa esun ku a trah'é, E no a traha mi? Òf, loke a wòrdu formá bisa esun ku a form'é, E no tin komprondementu? No ta djis un poko tempu, Líbano lo bira un kunuku fèrtil. I e kunuku fèrtil wòrdu konsiderá komo mondi será. Den e dia ei e surdu lo tende palabranan di un buki, i for di nan tiniebla i skuridat wowonan di e siegu lo mira. Esnan afligí tambe lo oumentá nan alegria den Señor. I esnan di mas pober di humanidat lo regosihá den Esun Santu di Israel. Pasobra e hende kruel lo yega na un fin, i e hasidó di bofon lo no eksistí mas. Di bèrdat, tur ku tin intenshon di hasi maldat lo wòrdu kòrtá kitá afó. Esnan ku ta trese un persona bou di kondeshon ku un palabra, i ku ta kohe den trampa esun ku ta husga na e porta di stat, i ku ta defraudá esun ku ta den su derecho ku pleitamentu bano. P'esei, asina señor, Kende a redimí Abraham, ta bisa tokante di e kas di Yakòb, Yakòb lo no keda brongosá mas, tampoko su kara lo no bira bleek mas. Ma ora ku e mira su yunan, e obra di mi mannan meimei di dje, eseinan lo santifiká mi nòmber. Di bèrdat, nan lo santifiká Esun Santu di Yakòb, i lo tin temor di e Dios di Israel. I esnan ku ta desviá den spiritu lo konosé e bèrdat, i esnan ku ta murmurá lo aseptá instrukshon. Isaías 30, Ai di e yunan rebelde! Ai di e yunan rebelde, Señor ta deklará, kendenan ta ehekutá un plan ku no ta di mi i ku ta sera un aliansa ku no ta di mi spiritu pa montoná piká riba piká, ku ta baha bai Egipto sin konsultá ku mi pa buska refugio den e siguridat di Fárao i pa buska protekshon den e sombra di Egipto. P'esei e siguridat di Fárao lo ta boso bèrgwensa, I e protekshon den e sombra di Egipto lo ta boso umiyashon, pasobra nan prensnan ta na Zoan, i nan embahadornan ta yega Heanes. Tur hende lo tin bèrgwensa pa motibu di un pueblo ku no por ta di probecho pa nan, ku no ta di yudansa ni di probecho ma di bèrgwensa i tambe di reproche. E profesia tokante di e bestianan di Negev. Dor di un tera di aflikshon i angustia, for di kaminda ta bin leon muhé i leon machu, víbora i kolebra ku ta bula. Nan ta karga nan rikesanan riba lomba di buriku yòn i nan tesoronan riba bultu di kamel, hiba na un pueblo ku no por ta di probecho pa nan, sí, na Egipto, kende su yudansa ta bano i bashí. P'esei mi a yam'é Rahab, esun ku ta sinta pòrnada. Bai awor, skibi esaki den nan presensia riba un tabla i registr'é den un ròl, pa esaki por sirbi den e tempu ku ta bin komo un testigu pa semper. Pasobra esaki ta un pueblo rebelde, yunan mentiroso, yunan ku ta ninga di skucha e instrukshon di señor, ku ta bisa e miradónan, No mira vishon, i ku ta bisa e profetanan, No profetisá pa nos loke ta korekto, papia kos agradabel ku nos. Profetisá mentira. Kita for di e kaminda, hala for di e bareha, no laga nos tende mas di Esun Santu di Israel. P'esei, asina Esun Santu di Israel ta bisa, Komo ku boso a rechasá e palabra aki i a pone boso konfiansa den opreshon i engaño i a dependé riba nan, p'esei e inikidat aki lo ta pa boso manera kibrá den un muraya ku ta serka di kai, Un muraya haltu ku a blas, ku su kaida ta bin diripiente, den un instante. E lo kibra na pida pida manera butishi di alfarero, asina kruelmente kibrá ku ni un fragmento lo no wòrdu hañá entre su pidanan, pa kohe kandela for di fogon òf pa saka awa for di rèmbak kuné. Pasobra asina Señor Dios, Esun Santu di Israel, a bisa, Den repentimentu i sosiegu boso lo ta salbá, den kietut i konfiansa boso fortalesa ta. Ma boso no tabata dispuesto, i boso a bisa, Nò, nos lo hui riba kabai, p'esei boso lo hui, i nos lo kore riba kabai lié. P'esei esnan ku ta persiguí boso lo ta lié. Mi lo hui pa amenasa di un hende, boso lo hui pa amenasa di sinku hende, te ora boso keda manera un bandera riba kabes di un seru i manera un siñal riba un seritu. P'esei Señor ta anhelá di ta miserikordioso ku boso, i p'esei e lo wòrdu halsá pa tene kompashon ku boso, pasobra Señor ta un Dios di huisio, bendishoná ta tur esnan ku ta spera riba dje. O pueblo di Sion, ku ta biba na Jerusalèm, lo bo no yora mas. Siguramente e lo ta miserikòrdioso ku bo ora ku e tende e zonido di bo yoramentu. Ora ku e tende esaki, e lo kontestá bo. Maske Señor a duna boso pan di atversidat i awa di aflikshon, e, bo Siñadó, lo no skonde su mes mas, ma bo wowonan lo mira bo Siñadó. Bo orea lo tende un palabra tras di bo ta bisa, Esaki ta e kaminda, kana den dje. Ki ora boso bira na man drechi òf na man robes? I lo bo desonrá bo imágennan grabá, kubrí ku plata, i bo imágennan bashá, kubrí ku oro. Lo bo tira nan afó manera un kos masha fis mes, i lo bo bisa nan, Bai! E ora ei E lo duna bo awaseru pa e simia ku lo bo sembra den tera, i pan for di e produkshon di tera, i esaki lo ta riku i abundante. Den e dia ei bo bestianan lo kome den un lugá di yerba bèrdè ku tin hopi espasio. Tambe e buinan i e burikunan ku ta plug tera lo kome kuminda salá ku a wòrdu bientá ku skòp i fòrki. I riba tur montaña haltu I riba tur seru haltu lo tin roinan di awa ta kore den e dia di e gran matansa, ora ku e torennan kai. I lus di luna lo ta manera lus di solo, i lus di solo lo ta shete bes mas kla, manera lus di shete dia, den e dia ku Señor mara e fraktura di su pueblo i kura e herida ku el a kousa. Mira! E nòmber di Señor ta bin for di un lugá leu. Su rabia ta kima i su huma ta diki. Su lepnan ta yen di indignashon, i su lenga ta manera un kandela ku ta destruí, i su rosea ta manera un korida di awa ku ta basha over, ku ta yega te na garganta, pa sakudí e nashonnan p'aki p'aya den un sefta, i pa pone den boka di e pueblonan e freno ku ta hiba nan na ruina. Boso lo tin kantika manera den anochi. Ora boso ta selebrá un fiesta i alegria di kurason, ora ku un hende ta marcha riba zonido di fluit pa bai na e seru di señor, na e baranka di Israel. I señor lo laga hende tende su bos di outoridat, i lo laga nan mira su brasa bari ku rabia furioso i ku kandela ku ta destruí, ku awaseru pisá, yobida duru i hagel, pasobra e bos di señor lo hasi Asiria keda yen di teror ora ku e suta ku bara. I kada sla ku bara di kastigu ku señor lo pone riba dje lo ta ku muzik di tamburein i lirio, i den batayanan, miéntras ku e ta zwai ku arma, e lo bringa nan. Pasobra Tofet tabata kla pa hopi tempu kaba. Di bèrdat, el a wòrdu prepará pa rei. El a traé hundu i hanchu ku kandela i palu na kantidat. E rosea di señor ta sendé na kandela manera un korida di suafel.